Azul fell-awen, smeḥt-iyi kan, xaṭer aql-i deg wasif ad ttpiciɣ. Donc, c'est pour ça. Ad ḍeggreɣ kan l'hameçon-agi. Voilà, donc, lehna ma aql-i deg wasif. Ad nettpici, azul fell-awen akk, ad ken-id-nwali ɣer kul. Donc, azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk, Sufyan, azul fell-ak, Ǧuǧa, azul, azul d aḥmayan a gma. Sufyan, ẓriɣ ahat yella wacu ara d-yini. Ḥafiḍ Uyeḥya, azul. Wellah, aql-i deg wasif, awd ṭṭfeɣ-d kra iḥutiwen. Kuni dagi, ẓriɣ iḥutiwen ilaq ad d-tawiḍ ibidunen. Nekkni axaṭer lḥut ilaq ad tawiḍ s axxam, mazal-it vivant. Tawiḍ ara akken yemmut neɣ acu. Donc, ad d-tawiḍ akka ibidunen, comme d'habitude, Ḥmed Aberkan. Hada Ḥmed Aberkan, taqerɛet n rruj, tabyirt, lmakla, a sidi, parapluie, ma yewweḍ-d ugeffur, ibidunen-nni winat i lḥut. Voilà. Anas, donc, ad sen-sḥefḍeɣ kan i wid yettpicin i tmurt taqbaylit, ma yella wamek, s lmayis. Lmayis, ay atmaten, ça mord vraiment. Hada dagi yettnuzu lmayis. Ma ur tessineḍ amek ad txedmeḍ, yeshel maḍi, ad tserkmeḍ, ad tessenɣleḍ akk aman-nni, ad teǧǧeḍ ad yismiḍ cwiya, ad tpiciḍ yis. Fiḥel akk ma tettnadiḍ déjà Remḍan neɣ acu. Voilà. Ça, voilà, ayen yessen lɛebd ilaq ad t-yesseḥfeḍ i wiyaḍ. Surtout i tmurt-nneɣ, deg barrage neɣ acu, puisque tettaṭṭaf-d lḥut s lmayis, baɛd ad tseggdeḍ, ad teččeḍ tawacult-ik meqqar, ad t-id-taɣeḍ s 140000. Ad t-id-tawiḍ meqqar baṭel deg wasif. Ad kksen ṭṭmeɛ warraw-ik. Voilà. Donc, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Tura tebɣam ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Bien sûr, f ayen i ɣ-iceɣben ɣef tmurt taqbaylit. Llant tlata leḥwayeǧ, tella zzelzla-agi n Bgayet. Ddewla tamesbaṭlit ur teɛni ara ad tɛiwen ugad inṭerren, ugad yettwaḥuzan, ugad yettwatucin irkelli. Tagi d yiwet. Tis snat, d acu d-qqaren iǧernanen, les journalistes algériens, ɣef JSK, ɣef wagi iḍerrun, ad twalim belli ccɣel, ils essayent toujours d'encourager, amek i s-qqaren akkenni, iɣyal-nni i d-yusan, ulamma yif-iten weɣyul, bien sûr, iqjan, neɣ amek i as-nsemmi, uccan-nni, surtout les Algérois-nni i d-yusan ad ččen lbexsis di la JSK, alors que ččan termit, ur d-qqimen ula d iẓuran i tneqqelt-nni. Ula d taneqqelt sseddan-tt. Iẓuran, kullec ččan-t. Donc, yekfa lbexsis di la JSK, les Algérois, parce que déjà ur ken-nufi ara, ama di 2001, ama di 80, ama ur ken-nufi ara akk. Surtout gad yettaṣlen dinna, yeɛni, sɛan les moyens, ttruḥun-d ar Tizi Uzzu, ad ttprofitin encore, sxu, sidi, nat zzux-nni-nsen ur ken-mɛin ara. Uɣalen vraiment mačči d lɛibad akk ukud ara txedmeḍ taqbaylit, neɣ ukud ara tɛiceḍ di tmurt taqbaylit. Donc, azul fell-awen. Ad nehder ciṭuḥ akk ɣef ccɣel-agi. Ibrahimovic, k-yeqqar ssali-yi-d. Ad k-id-nessali a gma. Atan ceggɛeɣ-ak une invitation. Ad d-thedreḍ swa ɣef zzelzla, swa ɣef JSK. Azul a Dda Ḥma. Azul a gma, azul d aḥmayan. Amek tiliḍ, ça va? Wa aql-aɣ am imɣiden. Alḥemdulillah, sfel fell-ak. Ah oui, ça va. Axi, baham si Wat Wagennun. Azul i Wat Wagennun. Irgazen i ḥemmleɣ. Aṭak ṣaḥ, aṭak ṣaḥ a Dda Ḥma, même kuni nḥemmel-ik. Tanemmirt-ik. Donc, bɣiɣ ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef la JSK a Dda Ḥma. Ruḥ a gma, atan nessawaḍ ar ɣur-k. Ah, kuni toujours Mellal a Dda Ḥma, aql-aɣ dagi, ass-a azekka. Donc, At Wagennun, atna d ukk silfi. Aql-aɣ deg Ccif Mellal, nekkni aql-aɣ d irgazen, nleḥḥu yak d iɛerbuben. Tanemmirt-ik. Tfehmeḍ-iyi-d? Ouais. Acu ara d-tiniḍ tura, par exemple, ɣef la marche-agi ara yilin di Tizi Uzzu, azekka At Wagennun akked Ḥcic Meccuc? Ilaq a Dda Ḥma, ilaq la direction ad d-inin ad tili la marche, mačči les pages-agi wwin-aɣ neẓra ya amek. Ilaq ad d-ihḍer, normalement ad d-ihḍer seg Ccif Mellal di radio n Tizi, radio Tizi, neɣ amek i s-qqaren akkenni. Mačči d Crif Mellal ay d-inin soutiens-moi neɣ soutiens la JSK. Wagi ad t-nexdem nekkni ɣef wayen iḍerrun, mačči ɣef Lmellal kan, ɣef la JSK. Anɛam. Ilaq beaucoup plus ad nefk afus i Mellal, ha Mellal iɛuss weḥd-s la JSK. Nutni atna déjà rebɛa les Algérois, netta weḥd-s. Aql-aɣ dagi, aql-aɣ a Dda Ḥma, aql-aɣ dagi nekkni. Ih, mais ilaq, amek akka kuni? Anda akka tellam akka? Aql-aɣ ilaq un soutien aux yeux du pouvoir amesbaṭli, aux yeux de Saɛid Bouteflika, i d-yettcekkiɛen. Ẓriɣ a Dda Ḥma. Ẓriɣ a Dda Ḥma, nekkni mi ɣ-d-nnan ad tili la marche ad nṣubb, nekkni mačči d aɣbel, nekkni nnuɣ tanumi. Dɣa dinna akk At Wagennun, dɣa yiwet tikkelt, ayen ur txeddem ara akka azekka, une assemblée akka zdat, amek i s-qqaren akken, le monument-nni txedmem akken dinna, Lwennas. Di Tqubaɛin. Ah, Tqubaɛin. Ad txedmem, ad tennejmaɛem, ad testructurem, ad tqeɛdem iman-nwen, amek ara truḥem. Win ad d-ifken ifurguyen, win ara yeddun. Akked a Dda Ḥma nnuɣ tanumi, nettṣubbu ṭafyi. Amek? Nezmer ad nṣubb à pied a Dda Ḥma. Ih, mais xas, mais ilaq ad ilin aṭas n lɣaci. Xaṭer neɣ mulac, aql-aɣ dagi. Ad nuɣal d taḍsa. Akked a Dda Ḥma Ccif Mellal. Akked nḥemmel irgazen nekkni. Ih, ih, nniɣ-ak-id, imi d-nniɣ meḥsub Crif Mellal ad d-yessiwlen. Crif Mellal yessawel-d déjà. Yessawel-d déjà. Yessawel-d acḥal iberdan, ih. Akked aql-aɣ dagi a Dda Ḥma, akked aql-aɣ dagi ad nṣubb nekkni. Ass n ssebt aql-aɣ ad nṣubb, huna Tizi Uzzu. Ah, ilaq surtout At Wagennun d imezwura. Akked toujours d imezwura, a Dda Ḥma, aql-aɣ dagi. Nekk ad k-t-id-yini. Dɣa ad d-iniɣ kan wat Larebɛa, aḥuddu aḥunu fell-asen, xas akken ur yi-d-bdiren ara. Sɛeddan akk imikruyen i lɣaci, yiwen ur yi-d-yuddir ara. Iɣaḍ-iyi lḥal. Maɛlic a Dda Ḥma, surtout ṣṣḥab Tizi Raced-nni diɣ yellan dinna, ur d-uddiren ara Ḥmed Aberkan. Allah ma ilaq fell-awen. A Dda Ḥma, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Xedmet-aɣ-id les j'aime, ay atmaten, ad nkumaṣi nessinyali. Ad nkumaṣi nessinyali, tkupi a Dda Ḥma. Ad tkupi, ah. Akka, ihi, tanemmirt-ik a gma, ad nɛeddi ar wayeḍ. Ncallah a Dda Ḥma, saḥit. Tanemmirt. Azul si Bni Dwala. Jugurta si Bni Dwala. Ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a gma. Ha nceggeɛ-ak-in, non, ulac. Winna Zahir Taṭu, azul fell-ak. Alors, Asirem n Meɛtub, ad d-ittwali, ma bɣa ad d-taliḍ a Asirem, y a pas de souci. Guɣam Rabeḥ, sali-yi-d a Dda Ḥmed. Ad k-id-saliɣ a gma. Donc, akken i wen-d-nniɣ, nesɛa ciṭuḥ umeslay. Azul a Dda Ḥmed. Ɣef JSK. Azul fell-ak a gma. Axir fell-ak a Dda Ḥmed, syagi deg Wat Jennad, ça va cwiya? Azul i Wat Jennad. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, a yemma, ma wwḍen-d Wat Jennad, dɣa dayen. Terwi a Dda Ḥmed, terwi. A terwi, a terwi. Ala, rwin a Dda Ḥmed, wallah, mi la acu ǧǧan, wallah, ala rwin, aḥeqq Rebbi, ar kecmen-aɣ-d s wadda, am burku. Awa, ẓriɣ ur tettakem ara afus. Am burku, nruḥ deg sya. Ouais. Awa, kun aql-aɣ toujours dagi, a Dda Ḥmed, l'espoir nous y permet, akka i s-yenna Lwennas. Ouais. Ilaq donc At Jennad ad ilin s waṭas di Tizi Uzzu, bac akken ad nsutuni la JSK, ad nsutuni Mellal, bien sûr, ad nsutuni la direction-agi mazal akka. Daɣen tagi d acu d-tenniḍ, toujours nella, toujours nella. Voilà, i Wat Jennad, ɣef zzelzla-agi n Bgayet, ɣef les autorités-agi yestehzan d lɛibad hna di berra, hna d, yeɛni kul wass. C'est pas étonnant, hein, c'est pas étonnant, a Dda Ḥmed, depuis quand l'État s'occupe des gens? Ça a été Oui, d'accord, mais kunwi dinna, deg Wat Jennad, ama di Tmizar, ama i Ssuq Lḥedd, ama deg Ubizar, ama deg Imalusen, ama ruḥ akkin akk la région-nni, ruḥ alamma, amek i s-qqaren akken i tura, d Mira, ruḥ, s Agni Musi. Alamma d Agni Musi. Voilà. Ay, c'est-à-dire, est-ce que yella wacu txedmem akkagi, une caravane akka d'aide, ama d llebsa, ama d lḥaǧa, les couettes, tiferṣuday, neɣ ad twalim acu i ixuṣṣen, neɣ ciṭuḥ uṣurdi, ad tjemɛem akka ciṭuḥ uṣurdi, ad tceggɛem i warrac-agi n Bgayet, surtout pour les jeunes, imsakit iqeddcen. Xedmen, à ce qu'il paraît, le croissant rouge, je sais pas, est-ce que xedmen dagi, je pense, akkagi d-tenniḍ, ils ont un peu fait une quête akkagi, bac ad tceggɛen ar Bgayet et tout ça. I meɛna croissant rouge-nni, croissant rouge-nni, ayen ttakren ay aṭas walayen ttmuddun. Widak xaṭi, widak ilaq ad tekkseḍ, widak ilaq ad ttwakksen akk deg winat, di tmurt taqbaylit. Croissant rouge-agi, d'ailleurs, ça n'existe pas. La croix rouge i ilaq ad tili, la croix rouge i iɛawen. Même, ala, akerwaṣu-agi, aggur-agi xeddmen akkagi, ccehr Remḍan, winna ur d-yettawi ara, yettawi-d laẓ, lḥif, lmizirya, ad tettraḥ uqemmuc-ik. Ulac akk acu d-yettawi ukerwaṣu rouge-agi-nsen, ihwa-yasen kan xedmen. Donc, yella aẓarruj, ahat. Aẓarruj, yella. Xuṣṣent, a Dda Ḥmed, xuṣṣent les associations, txuṣṣ mliḥ l'organisation. Umbeɛd, les gens, l'espoir-nsen, placin-t i l'État. L'État, teẓriḍ amek a Dda Ḥmed, mačči d ayen ara k-d-ḥkuɣ. L'État, il peut rien faire, même si akka dagi zemren ad k-fken aẓekka, ur k-ttaken ara axxam. D aẓekka i zemren ad k-fken aẓekka, ad k-nɣen, ad k-nɣen, ad k-démoralisin, mais bac ad k-fken axxam ad tjemɛeḍ arraw-ik, neɣ ad k-ɛiwnen, c'est pas possible. Justement, attan la différence, dɣa tesmektaḍ-iyi-d yiwen n point, ckit, ayɣer arraw n Ɛisa dagi, par exemple, axxam, yeshel ad t-id-tawiḍ, mais bac ad tmeḍleḍ abɛaḍ-ik yemmuten, aḥeqq Rebbi alamma terwiḍ ccer. Ẓriɣ, dagi c'est le contraire, a Dda Ḥmed. Ah, ya bac ad tmeḍleḍ abɛaḍ dagi. Axir ad tawiḍ ɣer tmurt, wala ad tmeḍleḍ dagi. Ilaq ad s-taɣeḍ akal, wa tettxelliṣeḍ lkrimaṭuryum-nni, ma yella d aserɣ ad tesserɣeḍ neɣ xaṭi, acḥal ay ẓriɣ. Ma d aserɣ ad tesserɣeḍ dɣa taluft. Ma tesserɣeḍ diɣ ɣlay. Neɣ la fosse, qqaren-as, xeẓra, Neɣ ma ulac la fosse commune. La fosse commune, yerna ɣlayet, la fosse commune-agi, c'est-à-dire ccɣel, am akken s lbala, s lṭraks, ddem a Mḥend ad tmeḍleḍ. La fosse commune, c'est moins cher dinna. Alors qu'axxam, je ne cache pas, ixxamen dagi, à 25 ans, mi k-yeffeɣ, ma yelli-k neɣ mi k-yeffeɣ, atan l'université neɣ acu, il a eu son diplôme, ad yeffeɣ, ad s-fken axxam, ad t-ɛawnen, sidi, vraiment, c'est incroyable, hein. Par rapport à Bgayet, a Dda Ḥmed, ad twaliḍ la wilaya, normalement, tesɛa le tourisme, ur ttxedimen ara, mačči am d ass-agi i yella lexṣaṣ, tzemreḍ ad d-tiniḍ izenzla-agi, alors, d aqeẓẓul-nni i yettimɣuren acḥal-agi d-iṭerḍqen izenzla-agi. Le problème, il est vieux. Le problème, il est vieux, a Dda Ḥmed. Le problème, mačči n wass-agi, mačči n zenzla-agi. Le problème d aqdim. D aqdim, Bgayet txuṣ, rran-tt, ẓriḍ amek, c'est un lieu pour la prostitution, d ayagi i yeddawaren i Bgayet, ah. Ur ttxedimen ara, ur xedmen ara les projets, c'est-à-dire, qqaren-ak i Bgayet, d aɛemmer kan, awi-d aɛemmer ar uqelmun, truḥeḍ. D aɛemmer, ulac wara yeǧǧen dinna ciṭuḥ, ulac, voilà, ad tprofitin, ama d akal, ama, akka d-tenniḍ akka la période de tourisme-agi, bnan akk ixxamen, ad k-ssekrun, imagine-toi, ad k-ssekrun 1000 dinar, 1000 dinar, 100000 waqila la nuit, un appart, neɣ un studio, neɣ anda ẓriɣ, 100000 la nuit. Ah, 700000. Ah, waḥed 700000 la nuit. 700000, 800000 la nuit, hein, la nuit. Imagine-toi tura, wigi, d acu-ten wigi? Wigi mačči d lɛibad wigi, wigi d les monstres, d lewḥuc. D lewḥuc. Exactement. D lewḥuc. Tura, a Dda Ḥmed, tura ad nehḍer ɣef JSK, akken ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Ad nefk, ncallah, wigi i aɣ-d-isemḥasen, ad d-fken afud, le 27-agi di la marche-agi, pour ad nsutuni Mass Crif Mellal, akka? Oui. Ad naṭaki wigi i d-ikecmen. Voilà, tout simplement. Oui. Parasites-agi, enfin, voilà, ad yili un sit-in pacifique, am wagi xedmen di Larebɛa, ad yili umikru, ad hedren medden, ad d-inin acu yellan. Vraiment, aql-aɣ ad nleḥḥu deg yiwet teswiɛt, xaṭer la JSK, la JSK mačči d la JSK kan. La JSK, c'est un symbole. En plus, ilaq ad twalim akk acu i ixeddem Crif Mellal. Crif Mellal yessels la JSK s teqbaylit. Lukan ad d-ruḥen wigi, lukan ad d-ruḥen wigi ad tt-sselsen s taɛrabt. Ad zemren les joueurs ad leɛben s iqendyar. Ad twaliḍ imir ad tewqeɛ tin i tcumar, ad tewqeɛ tin i tcumar, mi tewweḍ ɣer lestad, akini ma tewweḍ taḥsirt, ad tkecmeḍ, ma ur tewwiḍ ara bla Rebbi ma tkecmeḍ. Allah, ara akka, a Dda Ḥmed. Ad tt-rren d ulac après, après, diɣ, ma mi qendyar, ad rrazin kullec. Axaṭer wigi après, seg ssna, ad tuɣal mačči JS Kabylie, ad tuɣal JS Kacir, JS musulman, JS. Ah, ya Dda Ḥmed. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. As-nini ya Rican, tella tedrimt di tmurt n Leqbayel. Ur neḥwaǧ ara iṣurdiyen-is. Anda yesɛa iṣurdiyen umakar am winna? Anda yesɛa iṣurdiyen? La drogue i yeznuzu. Anda yesɛa iṣurdiyen? Anda? Ur yesɛi ara. Exactement. C'est un délinquant. Llan widen yeṣerfen ɣef JSK. Ax, ma muqel kan, argaz yeffeɣ-d di lḥebs iḍelli kan, trafic, ssiɛqa, ad k-t-id-tawiḍ ar JSK. A JSK d tasedda, JSK ṣṣfa. A Dda Ḥmed, ur t-id-ceggɛen ara ar JSK. Axi ceggɛen-t-id, d aceggɛen i t-id-ceggɛen pour perturber, ur t-id-ceggɛen ara wayen yelhan. Voilà. En plus, xeẓer kan aḥrayem afuḥan, aḥrayem afuḥan, iruḥ yessekra Ooredoo, imaṣriyen-nni ifuḥanen, yessekra-yasen igarajen, ahan l'internet ad ttxelliṣen pour rien. Kra n win yesɛan Ooredoo-yagi, yečča aqerruy-is, ay ixeddem fell-asen. Exactement. Ouais. Maintenant, a Dda Ḥmed, tura, il faut faire, il faut tracer un stratagème bac ad newwet, maca ndawar kan dinna, ad s-neqqar akka, umbeɛd ur tferru ara, nutni ils vont profiter l'occasion ad exécuter les plans-nsen. Donc, il faut avoir un plan. Il faut avoir un plan d'attaque, un stratagème lɛali, bac akkenni ur yettili ara ccek. Déjà, dernièrement, twalaḍ heddren ad d-ssufuɣen les propagandes, tamurt-agi, d awal i ileḥḥun, ad d-tessufɣeḍ awal tura, ad ileḥḥu, ama d ṣṣeḥ, ama d lekdeb. Avec les médias-agi, kecmen-tt ar les médias-agi, le Facebook, comme quoi heddren belli que Mellal atan iruḥ, il n'est plus président. Donc, il faut, nekkni ilaq ad nexdem une contre-attaque lɛali. Un stratagème, un plan d'attaque, bac ad ten-éliminer, il faut les raser. Ouais. Donc, fakken fehmeɣ, arrac n At Wagennun, ils sont pour Mellal, la JSK, At Jennad, ils sont pour Mellal et pour la JSK. Ah oui, bien sûr, bien sûr. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed, ar tufat, ncallah. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Ṣaḥit a Dda Ḥmed. Atan iruḥ ṣṣut, iruḥ ṣṣut, iruḥ ṣṣut. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Merci. Tanemmirt-nwen. Ur ẓriɣ ara, iruḥ-aɣ ṣṣut waqila. Aha kan walit ma yella, ma yuɣal-d ṣṣut-nni. Azul a Dda Ḥmed, sali-yi-d. Farid, ur sɛiɣ ara la caméra-inek. Ur sɛiɣ ara la caméra. Ḥamid Bouni. Ḥamid Bouni, ssalam a gma. Nekkni ulac ssalam dagi a gma. Dagi ulac ssalam, ah. Ur sɛiɣ ara ssalam dagi. Donc, ṣṣut atan ak-qqaren 5 sur 5. Cwi. Leqran, d lekdeb ad k-id-ssaliɣ, ma ulac uɣilif, keččini daɣen takit. Aucune réponse. Aha, nceggeɛ-ak-in a Leqran lekdeb, ah. Aucune réponse. Donc, ṣṣut atan yella k-qqaren. Ah, tiens, Idir, Idir, uɣalem, ulac la caméra-inek. Idir, uɣalem, ur ẓriɣ ara, ɛawed-d kan, ẓer ma rran-ak-d keččini Facebook-inek, neɣ xaṭi. Ila ṣṣut. Ǧamal Awdiya. A Ǧamal Awdiya, la caméra. Ǧamal Awdiya, ǧǧa k-id-nadiɣ dagi. Ǧamal Awdiya, Ǧamal Awdiya. Bon, ilaq ad supprimer akk wigi qbel. Voilà, ulac, Leqran lekdeb. Idir Uɣanem, autorisé. Atan a Yidir. Aucune réponse, Idir Uɣanem. Continuer. Idir Uɣanem. Aucune réponse. Ur ẓriɣ ara, ilaq ad teffɣeḍ, a Yidir. Sliman Bessi. Sliman. Ruḥ a Sliman. Ǧamal Awdiya, ilaq ad teffɣeḍ ad d-tuɣaleḍ. Ulac la caméra-inek. Azul a Dda Ḥmed. Azul a Sliman, azul a gma, amek tettiliḍ? Azul fell-ak, Sliman Leɛzib Uḥeddad Wagennun. Azul a Sliman, azul i wat Wagennun. Aha, anda Dda Ḥmed ay yettpici. Anda Dda Ḥmed daxel n wasif. Deg wasif-nni winat, n Jebla. Barrage, yak, barrage-nni, barrage-nni, Meḥbuba. Ça va, Dda Ḥmed? Wellah, ça va, gma, keččini? Ça va, ça va, lḥemdullah. Rǧu kan dqiqa kan, sers les courses-agi ad ffɣeɣ ɣer berra. Ruḥ. Imi tenniḍ, voilà, bɣiɣ ad pasiɣ, ad sɛeddiɣ un appel syagi-ni dɣa, s live-agi-inek. J'espère At Wagennun-nneɣ, j'espère At Wagennun-nneɣ ad ilin di la marche-agi ɣef JSK, pour soutenir Mellal. Ad ilin en force. Ncallah ad ilin en force. Ncallah mačči kan At Wagennun i yeṣḥab Larebɛa n At Yiraten. Ncallah nessaram Leqbayel i merra ad ṣubben pacifiquement. Ah oui, bien sûr. Ad ṣubben pacifiquement, bien sûr. Même akka Bgayet, Tubiret, akk ad ruḥen, axaṭer d acu kan, akka, ẓriḍ amek ad as-nxemmen akk i barrages n yiberdan. Meɛna, on va essayer de forcer les barrages, on va les forcer. Parce que nruḥ-d ad nsutuni taqbaylit, d ayen neɛya deg-sen iǧadarmiyen-agi, nekk ad sen-d-iniɣ akk i les jeunes, ulac, ur ttagadet ara akk Rebbi-nsen, c'est bon, dayen. Acu lqanun, acu lqanun i tesɛiḍ bac ay tḥebseḍ deg ubrid ur ttruḥuɣ ara ar Tizi Uzzu? Acu lqanun i tesɛiḍ? D acu-t? De quel droit? D acu lqanun-agi? Les avocats llan, ur ttagadet ara, c'est bon. Forcez les barrages-nsen, s'il faut, forcez les barrages-nsen. Ulac acu zemren ad xedmen. Dayen neɛya deg-sen. Donc, nessaram ad ṣubben. Ad ruḥen ad qerɛen ibarrajen n widak i d-ittruḥun ad ttɛeggiḍen xawa xawa, widak i d-ittruḥun i Biskra, ar winat, ar Xerraṭa, ad ttɛeggiḍen, isem-is tura, mačči ar Xerraṭa, amek i s-qqaren tura, ar, atan iruḥ-iyi yisem-is. Ẓram akk anda. Lmuhim, taqsiṭ-agi tura mačči d ayen aɣ-yeɛnan nekkni, ayen aɣ-yeɛnan nekkni, lḥaǧa akk tamezwarut, tout d'abord, d nnif-nneɣ. D nnif-nneɣ, JSK mačči, voilà, JSK, ur t-id-nettɛawad ara chaque fois. JSK neẓra-tt akk d acu-tt. Neẓra akk ansa d-tekka tyita. Neẓra ur kulli s ufella i d-truḥ tyita. U mačči kan siwa, xaṭer ma, ça veut dire ma d-attakiḍ ar JSK, ça veut dire tattakiḍ taqbaylit. Tattakiḍ-d Leqbayel, voilà, tattakiḍ-d Imaziɣen i merra. U mačči kan siwa Imaziɣen, nekkni Allah ɣaleb, aql-aɣ neḥṣel dagi Fransa, Allah ɣaleb. Neḥṣel dagi, ur nezmir ara, voilà. Donc, lḥaǧa, Xas di Fransa, ayen umi nezmer nxeddem-it, ad nxeddem des actions. Ayen umi nezmer ad nexdem nekkni, ma sawlen-d ad jemɛen iṣurdiyen i JSK, on est là. Ayen umi nezmer, bien sûr, voilà, on est pas, ayen umi nezmer ad nexdem, justement, ilaq la direction, ilaq d nutni ara d-yorganizin, voilà, ad d-yorganizin kan amek, voilà, win izemren lḥaǧa ad tt-yefk, 10 euros, 5 euros, 1 euro, 2 euros. Acḥal n Leqbayel llan a Dda Ḥmed, acḥal n Leqbayel llan a Dda Ḥmed, d Werɣa. Ma nekkni nezmer ad nɛiwen s wayagi nezmer ad nɛiwen. Aql-aɣ dagi, aql-aɣ neḥṣel dagi. Nutni ad xedmen lxedma-nsen dihin. Nekkni syagi financièrement, acḥal n Leqbayel llan d Werɣa, a Dda Ḥmed, ma nefka-d akk 10 euros, 10 euros, wallah, ad k-d-iniɣ, nezmer ad nfinansi, ur ẓriɣ ara akk, nezmer ad nfinansi, ur ẓriɣ ara. Donc, voilà, donc, c'est un appel, particulièrement à Wat Wagennun. Voilà. Akk Leqbayel i merra, anda llan, ad ṣubben pacifiquement, bien sûr. Il faut éviter les, xaṭer, voilà, il y a des, si, même les, ceggɛen, voilà, ceggɛen iɣerdayen-nsen. Donc, voilà, donc, nessaram Leqbayel i merra ad ṣubben, quoi. Xaṭer dagi, teɛna-yaɣ temsalt, teɛna-yaɣ mliḥ, mliḥ temsalt, ça veut dire, wwḍen-aɣ-d umnar dagi, wwḍen-aɣ s amnar. C'est bon, acu tettḥewwisem tura wigi? Acu-tt lhedra-agi? Acu-tt lhedra-agi? Yettruḥ ar taddart, yettruḥ ar taddart, yessett seksu, Meɛṭub, u ma Meɛṭub. Acu-tt lhedra-agi? C'est la ligne rouge, dayen, ulac acu, dayen, teqfel, yeqfel useksu, akken i s-yenna Lɣaza. Acu mazal? Acu mazal ma k-d-yini yiwen, ma k-d-ihder, xaṭer lhedra-agi aṭas ur tt-nefhim ara, ma k-yini yiwen Meɛṭub u ma Meɛṭub. Xaṭer wala publier une publicité, anda s-qqaren, ça veut dire, zeɛma ccɣel mačči zeɛma, voilà, mačči d rregmat. Amek mačči d rregmat? Amek ara s-teqqareḍ, yettruḥ, yettawi-d lɣaci tuddar, yettawi-d lɣaci, acu s-, mačči dépassé rregmat wagi. Nekk, a Dda Ḥmed, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yečča-yi wul-iw, yečča-yi wul-iw, tu peux pas imaginer à quel point, voilà, c'est rare anda xeddmeɣ ara les lives, tfehmeḍ, xeddmeɣ ara les lives, c'est rare même anda participer à les lives par message et tout, mais c'est rare anda d-aliɣ ɣer live neɣ acu. Tikkelt-agi, c'est bon, tikkelt-agi, acu mazal? Acu mazal? Acu mazal? Ulac acu mazal? Ulac acu mazal akk. Tella yiwet lḥaǧa, ilaq Leqbayel kamel, ilaq ad kkren. Pour un seul but. Ilaq ad kkren, ilaq ad kkren, ilaq ad kkren, u ad ẓren belli, ad ẓren belli ddewla tamesbaṭlit, inselmen, wigi irkelli, wigi irkelli, ils sont contre ayla-nneɣ, ils sont contre lejdud-nneɣ, ils sont contre tameslayt-nneɣ, ils sont contre wakken nettɛici, wakken i nebɣa ad nɛic. Wigi usan-d ad ɣ-rekḍen, ad ɣ-ččen, ad ɣ-summen, u ad ɣ-faṣin, u ad ɣ-mḥun. Hata wacu-ten wigi. Wigi, ɣef uɛebbuḍ, ɣef uɛebbuḍ-is ad k-ineɣ, ad k-yečč, umbeɛd, usan-d ar tmurt taqbaylit, ukan twaliḍ ayen xeddmen les Algérois i teḥdayin-nneɣ di Tizi Uzzu, D ayen ur tettamneḍ ara. S zzux-nni algérois, algérois. Alors, c'est incroyable. Tella yiwet lḥaǧa, a Dda Ḥmed, très importante, bɣiɣ ad tt-id-iniɣ. Wa tt-id-iniɣ i widak yeqqaren l'ouverture du capital. Pas de problème. On est pour l'ouverture du capital. Mais, tella yiwet lḥaǧa très importante, ulac win i d-iheḍren akk fell-as seg wasmi i d-yekcem Crif Mellal-agi. Tura, d acu i s-d-heḍren? D acu-tt? Nitni l'ouverture du capital. Il y a aucun problème. Ulac le club anda les supporters, le club. Eh, Mellal, il n'a jamais, asma, Mellal, il n'a jamais refusé. Ruḥ. Ulac les supporters, n'importe quel club ur ttdemandin ara l'ouverture du capital. Mais tella yiwet lḥaǧa. Nebɣa l'ouverture du capital-agi, il y a aucun problème. On va demander, c'est normal, on va demander l'ouverture du capital. Mais le problème, tella yiwet lḥaǧa, ulac akk anda llan, nekkini acu bɣiɣ ad d-iniɣ, anda llan iṣurdiyen n JSK. Smeḥ-iyi ad kemmleɣ awal-iw a Dda Ḥmed. Anda llan iṣurdiyen n JSK? Annect-nni les titres i tesɛa, ak-qqaren tesɛa, ẓriɣ acḥal, ma 80 milliards de dettes. Amek armi telḥeq JSK ad tesɛu 80 milliards de crédit? Amek armi, wanda llan iṣurdiyen, les titres i d-tewwi JSK? Asmi mi ara ɣ-d-fken, kif acu bɣiɣ, bɣiɣ ad ɣ-d-fken anda llan iṣurdiyen, anda xaṭer asmi d-yusa Crif Mellal-agi. Yusa-d Crif Mellal, acu d-yufa JSK? Neẓra akk anda d-yufa JSK, ulac iṣurdiyen daxel, ulac, tesɛa JSK, ur tesɛi ara acu. Contraire, tesɛa crédit. Alors tura, anda llan, ilaq Leqbayel akken llan. Ilaq ad ḥewwes, ilaq le point-agi très, très essentiel. Anda llan iṣurdiyen, les titres-agi d-tewwi JSK? Aniwa ruḥen iṣurdiyen-agi? Anda llan, anwa ten-yewwin, d acu xedmen yis-sen? Icba-yi-d Rebbi d ṣṣwab, wayagi. Icba-yi-d Rebbi d ṣṣwab. Akka, i d-qqar ara, une équipe am JSK, annect-nni les titres, ur tesɛi ara iṣurdiyen. Ansa kkan iṣurdiyen? Mačči, anwa ten-yewwin iṣurdiyen-agi? D acu xedmen yis-sen? Tura yukan investin deg-sen, a Dda Ḥmed. Xedmen les hôtels, xedmen les centres de formation. Yukan yella wacu xedmen, oui. Mais le problème, ulac acu xedmen, attan JSK s crédit, d widak akken yeččan iṣurdiyen n JSK, ara yettḥewwisen l'ouverture du capital. Ah, mais acu, wagi, c'est l'hôpital qui suit dans la charité. Aniwer nleḥḥu, on va où? Aniwer, aniwer? Umbeɛd nutni, umbeɛd, leṣwal-agi akk, nekk ad ur sɛiɣ ara parti. J'ai pas de parti. La parti-inu nekkini d tamaziɣt, d aqbayli. Hatan uparti-inu. Ur sɛiɣ la parti-agi, la parti-agi, la parti-agi, la parti-agi. Nekk aparti-inu d amaziɣ. Tout court. Donc, nutni lɛebd ad d-inin lḥeqq, lɛebd argaz, à chaque fois, argaz ad d-yini lḥaǧa, ça veut dire n ṣṣwab ɣef tmurt-is, ɣef teqbaylit. Akinin, keččini tesɛiḍ, teskecmeḍ la politique ar sport, wa s-yini wagi le MAK, wa s-yini wagi winat n FFS, wa s-yini wagi le RCD, mais taqsiṭ-agi ur teqqim ara i le FFS neɣ le RCD neɣ i le MAK. Taqsiṭ-agi d Leqbayel, Leqbayel i merra, akken llan. Tanemmirt-ik, aṭas i yebɣan ad d-alin, awal-ik aneggaru, leɛnaya-k. Awal-iw aneggaru, a Ɛemmi Ḥmed, j'espère Leqbayel i merra, j'espère ad xedmen afus deg ufus, bac ad terfeḍ tmeslayt-agi. Tanemmirt-ik, tanemmirt a gma Sliman. I tanemmirt-nwen, i tanemmirt akk i wid i d-ismeḥsisen. Tanemmirt-ik a Sliman, ṣaḥit a gma. Aya, ǧǧiɣ-awen lehna. Ṣaḥit. Kasina aḥuddu aḥunnu fell-ak, Sliman n At Wagnun. Nruḥ ar Kim, Kam, Kim kan Kim. Qqim kan qqim. Ad nruḥ ar Qqim kan qqim, ma ɣ-d-ismeḥs. Ma yella wacu ad d-yini. Qqim kan qqim. Qqim kan qqim. Akin ssawaleɣ, qqim kan qqim, ah. Faṭima Bunwa, azul fell-am. Victor, Victor, azul a Victor. Inek, qqim kan qqim, akan ceggeɛ-ak-in a gma, ulac, ceggeɛ-ak-in, akin ɛawdeɣ ma tebɣiḍ. Nɛawed-aɣ l'invitation. Non, ulac, aucune réponse de l'invité. Akin rnu une deuxième fois. Et c'est bon, ulac, d ayagi i zemreɣ ad k-xedmeɣ. Anwa nniḍen i yebɣan ad d-yali? Anda yella Amaziɣ, azul fell-ak. Donc akka ihi, ay atmaten, ḥuddu ḥunu fell-awen. Aql-aɣ nɛedda-d kan akka de passage, donc ad teslimeɣ akk ɣef warrac n Larebɛa n At Yiraten akked ṣṣḥab Tizi Raced i ixedmen ccɣel d amelḥan. J'espère que tudrin akk ad t-xedmen. Diɣen takit, surtout, surtout, ilaq ad organizin iman-nsen, warrac n At Jennad, warrac n Tizi Wezzu, warrac akk Iqbayliyen n Tizi Wezzu, n Bgayet, Tubiret, ad organizin iman-nsen, bac akkenni ad tili la marche telha pour soutenir Mellal, pour soutenir aussi la JSK. Ad diɣen takit, ils doivent dénoncer le silence n zzelzla n Bgayet. Le silence-agi ilaq ara ad yili akkagi, parce que ddewla, ma yella ar Tala Ḥemza, ẓedmen-d akk ad ččen, meɛna bac ad ɛiwnen zzelzla, rewlen akk. Voilà, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen ar kulli, ar tufat.